Makine mühendisinden önce ODTÜ bana çok fazla şey kattı. Bu konuda hangi ODTÜ'lüyle konuşsanız zaten böyle biraz gözleri dolarak anlatır eminim. Çok güzel bir ortamdı, çok güzel bir üniversiteydi. Düşünce özgürlüğünün olduğu, kendinizi ifade edebildiğiniz, kendi karakterinizi yaşayabildiğiniz bir ortam. Asla kimsenin sizi yargılamadığı ya da ayrıştırmadığı bir yer. Bu yüzden bence çok çok keyifli, güzel, farklı bir ortam. Böyle bir okulda makine mühendisliği okumak da ayrı bir keyif. Çok köklü bir bölüm, çok değerli hocaların olduğu bir bölüm. Hem akademik anlamda çok dolu yetişiyorsunuz, güzel bir öğrenim alıyorsunuz. Bunun yanı sıra bir de ODTÜ yaşıyorsunuz. Bunlar bence çok güzel bir birleşimdi. Ben büyük özlemle hatırlıyorum o zamanlarımı. Çok güzeldi. Öyle bir okuldan çıkıp BSH'e gelmek ise ayrı bir keyif bence. Çünkü hani ODTÜ gibi bir ortamda okuduktan ve yıllar geçirdikten sonra çıkıp dışarıya adapte olmak bence çok zor. Çünkü aynı özgürlüğü ve düşüncelerinizi ifade edebilmeyi beklerken bununla karşılaşamayabiliyorsunuz ama bence BSH bunun için en doğru yer. Hani ODTÜ için ne söylüyorsam BSH için de aynısını söyleyebilirim bu anlamda.